Okwanegekegeke magega yokoera kubiriro hasi geti kia marani mea kitutu chache north hasi kaunti ya Kisii atandi nigasingirire kurwese geto hasa baibuli kulinda abana babo iliko batanga kurwase mechando au boigo hasi kirenga kyogukini birengo bya masomo hasi nsemeyo bana bekara bagochanka abaibuli lenda abana baino na ande twara time gukwanira abana baino mwamanyanga inki batagete issues kibabwate skuru challenges kibabwate skuru elinde ba open up mwaba friend ba open up elinde to reduce ebintu bune bya abana bako ende skuru wasanginga muri gotegerwe skuru amagana naro amange there is a lot of pressure wasangia abana ba result ligoenda ko sali skuru iga bible lenda abana baino baikange bakwa kabe friendly abana baino bategerere challenges babwate baala bagerano n'iki kanisa bagende kanisa ba join ata groups faith based groups elinde bagendera gosomania tutwalege gukerekia mambi asibirire biga bogo bikirinwa nabarai au nabana siasa egati abo musike James Omocha Richard Okari gati yabande nechinga kicho asensemo ya yomocha nigabulia chinkwana chamaskani nobocheno wa siasa wasio buochorio banene bumakogocha boigo obolia barai bono ko maiso igoro yichinkwana chabo echigati abo chibaisa guturubania mulembe asaboigo amwakire koko Dr. Fred Okengo Matiang'i ninte ine sekero ya chupiri kegoja weka nomination na inje nitake ticket yeti abantu nabange bateneine bari buya kifedha lakini ende bari togo na boeta kurwe kando iga tumanyete na inu na togokora abantu banga tumanyete na togokora egere toskego chimotwe ama ene tutate goncherio bwa ibolense mechano ne mengere sense tigango tosabera namaya kego igachikura tigatuligererie objectively tuligererie positively na ende tochore abantu barachikoreto bora bwase kitutu chache not kuna constituency ne nation yengima kuna Kenya kotwacha kulero talero taribanga nane manene utatiamo manyetenjero okani yako ngekarokyo wemshie wa mara 2027 yaiki tulikomo wakama matangi wale eloko kama Ngurubu tirega tasene kia gatembe kurega se kaunti ya Kisii literane nguru kwa Daniel Untiri.